Mơ̆ng anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang hăng tơlơi khăp ƀing kơmơi mơđung tơlơi yet lĕ abih bang ră anai ta ƀuh ană ƀôn sang ta lu kơ tơlơi rŭng răng hăng tơlơi kơnăp tap. Yua anŭn tơlơi phiăn kơ ană ƀôn sang ta kơ tơlơi kơƀah ta dŏ hơjăn păn ta ƀu hmâo ôh Yuan mŭt tơma. Ta huĭ lĕ ta huĭ, ta huĭ kơ rơmah rơman tơlan ala. Laih dơ̆ng ta huĭ kơ rơmung yơh, jrang ta huĭ. Samơ̆ rơnŭk ta anai ta ƀuh lĕ ta huĭ. Huĭ mơnuih yơh, huĭ kơ Yuan. Ơ ayŏng adơi ƀôn sang. Anai ta ƀuh yơh Yuan dŏ ta mŭt tơma hăng ta. Anŭn yơh anai lĕ đưm đă ta hlâo dih, anŭn ta dŏ hrŏng, glai ta dŏ lu, kơmrŏng dŏ prŏng. Čim brĭm dŏ jor. Laih dơ̆ng anai dơ̆ng hiư̆m pă. Lŏn ala abih. Lŏn ngă hma djel, kyâo pơtâo abih, čim brĭm abih. Laih dơ̆ng wơ̆t djai ta pô lŏn dơr kăn hmâo lơi. Ñit ñu hơnai gah anih kring Dak Lak met wa. Hmâo kơ phrâo hmư̆ tơlơi pơhing anŭn lĕ. Hma ƀơi pô hmâo hma anŭn pô anŭn dơr hma anŭn yơh. Yuan pia ñu iâu nghĩa địa anŭn nghĩa trang ƀu hmâo dơ̆ng tah. Abih kơ Yuan dŏ sel đôč. Yua anŭn tơlơi ta pơmĭn tơlơi anai hiư̆m pă lĕ ta či jing sa hrơi tơi. Kơ ană čô ta, ta ră anai, ta kơ anai yơh. Ta yua lĕ hmâo lŏn hma ta dơr pơ hma ta. Pơ ƀing ƀu hmâo lŏn hma pơpă ñu dơr. Anŭn yơh, tơdah ta hmâo pơkơdơ̆ng, tơdah ta hmâo krŭ, tơdah ta ƀu khăp kơ ƀôn sang ta. Mơ̆ng anai met wa, ta ƀuh tơlơi lu kơ tơlơi rơngot ană čư̆ čan čar kơmar ta ră anai. Anŭn mơi hmư̆ kơ tơlơi anai mơ̆ rơngot biă mă met wa, ayŏng adơi ƀôn sang, kơ tơlơi Yuan ngă hơdră anai. Hmâo amiêt, hmâo wa, hmâo ayŏng, hmâo adơi, ta dŏ čar tač rơngiao, dŏ pơ Thái Lan, lu čar mơkŏn. Yua anŭn ñu kơdrưh hĭ biă. Laih dơ̆ng kơ tui kơ mơ̆ tơña kơ bruă ƀing kring Dak Lak ră anai, anŭn rŭng prŏng biă mă, laih hmâo đang kơphê. Laih hmâo hma, hmâo hma ia, abih laih ƀu hmâo dŏ tah. Ană dăm, ană dra abih nao mă bruă pơ anŏ pơkŏn. Laih dơ̆ng hơpŭ ƀôn ta lĕ ƀu hmâo ôh kơ tơlơi ñu iâu anih dơr mơnuih. Yuan iâu nghĩa trang anŭn. Ƀôdah nghĩa địa, nghĩa địa, nghĩa trang anŭn ƀu hmâo ôh. Anŭn yơh hơdră Yuan kiăng ngă kơ ta pơpă ta djai, pơpă ta dơr dih. Ñu čuh hă, ƀôdah pơđông mơ̆ng ia hă. Anŭn yơh pơđông mơ̆ng ia lĕ huĭ kơ ƀâo. Pơ čuh, pơ ană ƀôn sang ta ƀu hmâo kyâo čuh, kyâo djel mơ̆n. Yua anŭn mơi mơtă tơlơi yet lĕ, ayŏng adơi ƀôn sang, brơi ih pơyên ƀuh klă bĕ kơ tơlơi anai. Kơnơ̆ng ană ƀôn sang ta dah ƀu hmâo pơpư̆, ƀu hmâo ur, ƀu hmâo hiăp. Ră anai ră djai yơh, ƀu hmâo tơlơi hơdip sa mơta lơkơt dơ̆ng tah. Anŭn brơi ih sa pran sa jua, brơi ih thâo hiăp, brơi ih thâo mĭn, brơi ih thâo gum gôp, brơi ih thâo ngă. Dăng ta pô. Kiă kriê dăng ană ƀôn sang plơi pla kơ ta pô. Yua anŭn kah ta dưi. Rơnŭk anai lĕ ih ƀuh laih Yuan sĕ hăng ia tăm yơh. Yuan anai lĕ ñu ƀu hmâo tơlơi pơmĭn ôh, ñu ƀu hmâo dlô ôh met wa ah. Sang ta ñu lĕ sang ñu. Glai ta ñu lĕ glai ñu, lŏn ta ñu lĕ lŏn ñu, ană ta ñu lĕ ană ñu, bơnai ta ñu lĕ bơnai ñu mơ̆n. Abih bang dŏ ñu hă ai. Anŭn yơh kơ mơi mơtă tơlơi yet lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Hrơi tơm brơi blan tơm dih đuaĭ yơh, đuaĭ glĕ dơ̆ng. Pơ đuaĭ glĕ anai hiư̆m pă. Yuan ngă ta ñu. Čem ih drao, tơlơi ruă iâu kơwưh ri yơh. Hiư̆m pă lĕ ta mĭn lĕ. Yua anŭn abih bang bruă huĭ kơ djai, ƀu djơ̆ ta dŏ pơ Thái anai ôh djai, ƀu djơ̆ ta dŏ pơ Mi ôh djai, ih dŏ Việt Nam djai ƀơh. Samơ̆ abih bang bruă jăng jai ta hmâo pran jua ta ngă bĕ. Djru bĕ, pơhiăp bĕ. Gum gôp bĕ, kơ ayŏng adơi ƀôn sang ta hmâo tơlơi rơngai. Sui thun jun blan laih. Ră anai Yuan bă hră kơ lŏn čăp nơngơ ta yơh. Tơdah ta ƀu ngă hlơi či ngă kơ ta, tơdah ta ƀu nao hlơi či nao kơ ta ayŏng adơi ah. Anŭn anai thun blan anai yơh, ƀing tơpul mă bruă ƀu tơgŭm, Yuan iâu Tòa án Bảo an Liên Hợp Quốc. Laih dơ̆ng Tòa án La Hay, kiăng mă bruă kơ ană ƀôn sang, tơdah ta ƀu ngă ôh, ƀu ñu ƀu thâo, tơ ngă brơi kơ ta ôh. Yua ñu pơčah, Yuan anai dŏ biă mă ñu dŏ, hiư̆m pă ñu dŏ, ñu lĕ 40 thun đôč ñu dŏ. Ñu ƀuăn grŏng Hồ Chí Minh, ñu hmâo ƀuăn grŏng hăng tơpul ƀuăn gŭm. Ñu dŏ hăng ta, ñu dŏ hăng ta lĕ, đưm hlâo lĕ, ñu dŏ hăng ta lĕ. Ñu wai lăng brơi ta, lĕ djru nơ̆ng ƀơ̆ng huă ta, pơhrăm ta mă bruă, pơhrăm ta ngă sang, lŏm ta yơh xây dựng brơi ta ñu lĕ. Lĕ ñu dŏ hăng ta lĕ ñu luă gŭ kơ ta, ñu ƀu hmâo tơlơi dưi ôh, ñu kơnơ̆ng ñu luă gŭ kơ ta, pơhrăm ta phi ƀơ̆ng hăng ta đôč. Samơ̆ ră anai ñu dŏ mơ̆ng thun 75 truh anai, ta ƀuh ayŏng adơi. Hiư̆m pă ñu pơhrăm mă ta. Hiư̆m pă sang anŏ anai ƀôn sang Jrai rơbê ta đĭ piar mơ̆. Yua anŭn brơi ih ƀuh klă Yuan ƀu hmâo brơi ană ƀôn sang đĭ piar ôh. Kơyâo ta ñu sĭ, tơlŏ pơtâo ta ñu sĭ, čuah ta ñu sĭ, pơsơi ta ñu sĭ, mah ta ñu sĭ, ñu mă abih sĭ yơh. Pơ ta, ih sĭ lăng kơyâo, ñu blơi mơ̆, ih sĭ lăng čuah ñu mă mơ̆, mă ôh. Yua anŭn ñu lăng lŏn, lŏn čar tơpơngư ta lĕ ñu iâu Tây Nguyên, kho báu của người Hà Nội, ih ƀuh yơh. Anŭn yơh tơlơi lŏn ala hmâo pơdai, lŏn čar tơpơngư ta yơh ayŏng adơi. Pơ ta pô ta ƀu dưi ngă sa mơta lĕ kơ, yua kơ ta ƀu dưi ngă lĕ ñu ƀu brơi ih thâo ngă, ih pô pơdrŏng ka dih ka anai ih kiăng sĭ pơtâo ñu kăn thâo blơi lơi. Ih sĭ čuah ñu kăn thâo blơi lơi. Yua kơ lĕ ñu kiăng xóa sổ ih ƀơi lŏn čar tơpơngư tăm yơh, ñu kiăng pơdjai abih bang, tơdah ñu hmâo tơlơi dưi ñu pơdjai djai lŏn tăm ih ƀuh yơh. Ñu pơdjai ană ƀôn sang ta ră anai. Blung hlâo ñu trŭn ñu tuh hiư̆m pă ñu pơhiăp. Ană ƀôn sang mơ̆ tơña Đêga, ƀu thâo phui ƀơ̆ng ôh, lŏn Jrai rơbê ñu lĕ. Anăm ƀă ană lu ôh. Bia nao tui ia drao hiư̆m pă triệt sản yơh. Hlơi hmâo triệt sản mơñum jrao, ngăn ngừa thai ñu lĕ ih ƀuh yơh. Hlơi mơñum jrao anai hiư̆m pă đa giăng hưt. Đa triệt sản nao brơi hĭ gơ̆ giăng hưt yơh, đa ka ƀu hmâo, 30 thŭn, 50 thŭn djai yơh. Pơdjai wơ̆t ană mơ̆ng tian, pơdjai wơ̆t amĭ pơ rơngiao tăm ñu pơdjai. Pơ ƀing tơdăm, ƀing mơnuih tơdăm, lĕ ƀing mơnuih tha, ƀing mơnuih ñrăng pral kơ̆t ñu ngă, plĕ anai ia rơpai, anai ia rơpai ñu, ia rơpai ñu ngă ia drao sel đôč kôn. Ƀu djơ̆ kơ pai ñu riă ôh. Ñu blơi jrao mơ̆ng Trung Quốc tih hiư̆m pă, ñu tram hơră kơ duih ñu tram mơ̆ng tơpai anŭn lĕ hơlit ia anai hiư̆m pă kiăng tơpai. Ƀu hmâo rơnŭk hă anai lĕ ngă tơpai hă anai ƀu kiăng riă tơpai. Hơtŭk brơi hăng ta ayŏng adơi. Ñu ngă kơ ta. Kơnơ̆ng ñu djă mă hơră kơ duih ñu tram mơ̆ng čŏk kiăng tơpai ih mơñum yơh. Mơñum tăm măt hiư̆m pă. Truh kơ hă thâo tơgŭ ta. Ruă kŏ đa kiăng hưt yơh. Ñu ngă hăng axit či. Jrai ta mơ̆ ñu ngă riêng kơ vùng Tây Nguyên mơ̆. Dah kơ̆t dram gơnam mơ̆ng Trung Quốc ñit ñu hă anai mơ̆ng anai pơ anăp lĕ kiăng truh hrơi Tết. Yuan. Ñu hăng lŏ ñu nhập khẩu kơ Việt Nam tăm hiư̆m pă. Đa sum ao čut anai. Đa mực khô anai. Đa gà rang ñu lĕ anai. Đa lu các thứ vân vân yơh. Ñu tuh Tây Nguyên. Djơ̆ mơ̆ ñu tuh pơ Hà Nội Sài Gòn hmâo ayŏng adơi. Bia ñu tuh Tây Nguyên yơh. Ñu lĕ người dân vùng sâu vùng xa anŭn, người dân bản địa anŭn yơh, vùng sâu vùng xa anŭn ƀing anŭn blơi ñu lĕ. Lĕ ñăm kar kaĭ mơ̆ ia jrao kích thích anŭn. Kích thích Trung Quốc bia ngă ñăm ngă anai tuh anai Tây Nguyên ta yơh. Anŭn anai lŏn čar tơpơngư ta hiư̆m pă pơdai ta, ƀôdah hla ñăm ta. Anai pruh jrao sel đôč. Anŭn anai ñăm Jrai ta, pă hma ƀôdah ñăm ñu sĭ, ih ƀuh ñăm ñu sĭ hiam, djơ̆ tăm yơh tah hla tăm yơh. Samơ̆ Yuan ñu ƀu ƀing thâo hluh anŭn ñu ƀu blơi ôh. Ñu nao blơi ñăm anai Jrai rơbê ta gui mơ̆ng hma anŭn, hlăt ƀơ̆ng hĕ hŏ anŭn. Hlăt ƀơ̆ng prăt pih hla anŭn ñu blơi ƀơ̆ng. Ƀu hla hiam ñu sĭ pơkă tơi mơ̆ng sang hmlĕ anai hiư̆m pă. Ia jrao sel anŭn. Đa ñu lui ha blan, dua blan ñu pruih mă plĕ kích thích ñu bliăng gơ̆p tăm yơh. Bliăng hiam. Yua anŭn lah, ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn kơ mơi ƀuh kơ tơlơi anai rơngot kơ ană ƀôn sang ta ka thâo ƀuh ôh. Dŏ hăng Yuan mơak, đa ngă anai, bruă kơ ayŏng Yuan, asâo Yuan, prai mi mơč mač ayŏng adơi. Prai kơ ayŏng adơi plơi pla, đa kiăng mă pô dih, kiăng mă pô anai. Anŭn yơh ñu thâo ƀuh ôh, ană ñu, čơčô ñu, amĭ ñu, ama ñu, djai laih. Ñu hơdip yua brơi kơ hlơi lĕ. Yua anŭn ayŏng adơi ah, ƀôn sang kơ mơi mơđung tơlơi yet lê, hăng tơlơi ruă ruê anŭn lu tơlơi ta ƀuh tơlơi rơngot kơ ană čư̆ čan mơ̆ng tơña Đêga ta. Anŭn anai kơ tơlơi tum klum abih bang bruă brơi ih thâo pơñen, brơi ih ƀuh klă, abih bang ta hơdip brơi kơ hlơi. Ta hơdip brơi anai kơ ta kiăng ngă. Ta kiăng pơdrŏng hă? Ƀôdah ta kiăng đĭ piar hă? Ƀôdah kiăng kiă kriê ta pô hă? Ƀôdah kiăng ta ngă hlŭn tơ arăng. Sĭt nik anai ta hơdip lŏn ala ƀu hmâo ta ƀu kiăng ôh ană ta ngă hlŭn arăng. Ta kăn ơ lơi. Ta djai brơi kơ arăng ayŏng adơi. Ta kiăng ta djai yua kơ lŏn ala ta pô. Anŭn yơh, ta djai yua kơ ană ƀiă ta pô, ta kiăng pơdrŏng sah khŏk mă kơ ană ih dăm ană dra ta, ană čô čĕ anŭn yơh. Samơ̆ ană ƀôn sang ta djai hăng tơlơi tơpă, djai hăng tơlơi mluk ayŏng adơi ah. Yuan plư anai hơget ia rơpai hơdrơi kăn sĭn hiăp yơh. Pă anih lŏn čar Việt Nam. Mơ̆ arăng lĕ ƀuh ih ƀă ană lu ih ƀu dưi ôh, tơmơi sa huă ñăm ƀơ̆ng. Ih mơñum mĕ drao triệt sản anai ih mơñum hĭ mơ̆. Pơ kiăng ta mơñum pă, djai mơ̆. Pơ Yuan ñu arăng, yua hơget Yuan ñu lĕ ta dân tộc thiểu số. Pơ tơdah ñu lĕ ta dân tộc thiểu số ta hmâo mơ̆ lŏn. Ta hmâo mơ̆ người, arăng yap ta người dân bản địa. Ta či người dân bản địa, ta djơ̆ lĕ mơnuih thiểu số ôh. Ñu thâo ñu lĕ ta mơnuih thiểu số ñu brơi anai jrao kiăng pơdjai hrĕt dơ̆ng hiư̆m pă ta mĭn. Ơ ayŏng adơi, brơi nao abih bang ană tring ƀôn sang brơi ih pơmĭn pơñen glaĭ abih bang bruă hơdră kơ Yuan. Hơnai kơmơi kiăng ră ruai nao anih kring Dak Lak. Tar ƀar Dak Lak hơnai lĕ. Djai mơnuih lĕ tơhmâo pơsat dơ̆ng tah. Yuan ƀiă ƀu hmâo ngia trang ôh. Pô ƀai djai nao dơr hma anŭn yơh. Hlơi hmâo hma nao dơr hma. Hlơi hmâo lŏ nao dơr hmâo lŏ yơh. Pơ ngia trang hiư̆m pă, lŏn ala abih kơ Yuan laih. Thôn trưởng sĭ, cán bộ sĭ abih yơh. Gih kơdih mơ̆ng anai pơ anăp ta ƀu thâo tah, tah djai dơ̆ng hiư̆m pă. Hma abih laih tlĕ djai lĕ mơ̆ng pă ñu dơr, anai ñu biă ăm ƀơ̆ng anai. Biă Yuan ñu ăm ƀơ̆ng yơh. Anŭn mơi pơčeh tơlơi yet lĕ bơni abih bang met wa, ih ƀôn sang khăp ing, rơkâo ih sem lăng kơ hơdră Yuan ngă kơ ană čar kơmar ta anai. Bơni ta ƀăn ih ba plơi.